2023. Ró Marinha Real Británica ho marka HMS to'o ona Timor-Leste. Atu hatene di'ak liután kona-ba informasaun ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk iha área Portu Dili. Ró Marinha Real Británica ho marka HMS ho naran River Class Offshore Patrol Vessel P234 husi nasaun Reinu Unidu ohin loron mai halo vizita Timor-Leste ne'ebé sei arranka iha Portu Dili. Tuir planu, ró Marinha Real Británica ne'e iha Timor-Leste durante loron tolu, husi loron 25 to'o 27 fulan Agostu. Iha mós objetivu vizita ró River Class Offshore Patrol Vessel ne'e mak atu hala'o interkámbiu kultura ho ró Marinha Timor nian. Portantu, ida-ne'e hanesan vizita dahuluk ró Marinha Real Británica HMS mai Timor-Leste. HMS Spey hala'o servisu patrullamentu tinan 5 iha rejiaun Indo-Pasífiku, hamutuk ho ró HMS Tomar. A, test. Came that way. Ceremony with the Jubilee. No worries, just one group alongside, take it easy, everything ready, and take it. please take a seat. And please be in process to welcome the kids and start with Di'ak maluk sira, agora daudaun iha área Portu Dili, iha mós hetan seguransa másimu husi F-FDTL, liuhusi ekipa navál, iha mós Embaixadór Inglaterra, Dominic Jermey, ho Tenente Komandante Mateu Miller. Maluk sira, nafatin informa ba ita-boot sira katak forsa F-FDTL ne'ebé maka simu ró simu ró Mariña Reál Británika ho múzika instrumentál. Jadi maluk sira nafatin akompaña husi live streaming iha Televizaun Timor Post. Di'ak, iha ró ne'e hetan seguransa másimu husi forsa internasionál sira, no mós Di'ak maluk sira, ami nafatin informa ba ita-boot sira katak ró Mariña Reál Británika ho marka HMS ho naran River Class Offshore Patrol Vessel P234 husi nasaun Reinu Unidu ohin loron mai halo vizita Timor-Leste ne'ebé sei arranka iha Portu Dili. Tuir planu, ró Marinha Real Británika ne'e iha Timor-Leste durante loron tolu, husi loron 25 to'o 27 fulan Agostu tinan ne'e. Iha mós objetivu vizita ró River Class Offshore Patrol Vessel ne'e mak atu hala'o interkámbiu kultura ho ró Marinha Timor nian. Di'ak, portantu, ida-ne'e hanesan vizita dahuluk ró Marinha Real Británika, HMS, mai Timor-Leste. HMS Spey hala'o servisu patrullamentu tinan 5 iha rejiaun Indo-Pasífiku, hamutuk ho ró HMS Tamar. Tanba ne'e maluk sira, informa nafatin ba ita-boot sira, labele sesang husi Televizaun Timor Post, nafatin akompaña ami-nia live streaming husi Portu Dili. Iha área Portu Dili ne'e hetan seguransa másimu husi F-FDTL Timor-Leste, no mós seguransa másimu husi forsa internasionál sira. ne'ebá mai tan ne'e karik. Sini. Thank you. Di'ak maluk sira, nafatin informa ba ita-boot sira katak iha ne'e sei simu husi forsa internasionál sira, forsa F-FDTL, no mós hetan Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the Port of Dili, and a very warm welcome to the crew of HMS Spey to bring us the most environment-friendly ship in the Royal Navy. Di'ak, maluk sira, nafatin informa ba ita-boot sira katak Forsa F-FDTL Timor-Leste sei tara tais ona ba forsa internasionál, no mós Ida-ne'e mak preparasaun ba iha ró ne'ebé maka agora daudaun iha ona Timor-Leste, ba iha mai ona iha Timor-Leste, simu másimu husi Forsa F-FDTL no ho nia ekipa, no mós tara ona tais ba forsa internasionál sira ho ninia ekipa. Maluk sira, nafatin informa ba ita-boot sira katak akompaña nafatin ami-nia live streaming iha Televizaun Timor Post. Ladies and gentlemen, welcome to the Port of Dili. My name is Faye Valdez, and I will be your MC for this welcome ceremony. A very warm welcome to the crew, to the ship's company of HMS Spey. A very warm welcome to the commanding officer of the HMS Spey, Lieutenant Commander Matthew Million. And then I would like to use this opportunity to introduce Ne'e mós Timor-Leste sei aprezenta the UK Ambassador Designate to Timor-Leste, His Excellency Mr. Dominic Jordan, and the Defense Attaché to Indonesia and Timor-Leste, Colonel Paul Reynolds, and the Lieutenant Commander Nikolai Souza from the Navy, the Timor-Leste Navy component. A very warm welcome to the international students, international school students of Heritage. Welcome, the dancers and members of the press. And now we would like to present you the welcome dance by Santo Antonio Dance Club. And then for the sailors, if you want to join the dancers, please help yourself and then please. Okay, you can start. Okay. Oh, okay, it's back. It's back on. All right. Kita bisa mulai lagi ya. We can start again. All right. Apologies. Thank you. Now, ladies and gentlemen, I would like to ask kindly for the national anthems of the United Kingdom and also the national anthems of the Republic of Timor-Leste. Please stand up, ladies and gentlemen. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Now I would like to invite the commanding officer of the HMS Spey, Lieutenant Commander Hakim Roland, and also the UK Ambassador to Timor-Leste, Mr. Dominic Jermey, to deliver a press statement. Please, sir. Follow me and stand right there, and then the members of the press will be here. Can we have the translator, please? Good morning. I'd just like to say on behalf of HMS Spey, ship company and the Royal Navy, it's a pleasure to be in Timor-Leste. The Royal Navy hasn't been to Timor-Leste since it was inaugurated. So we are very, very proud to be here, to be the first Royal Navy ship. Yes, I hope you won't be And so we hope to make this a more regular visit and hopefully see Royal Navy visiting Dili more often. Ami espera katak ba oin, Royal ne'e sei vizita regularmente mai iha ita-nia nasaun, iha kapitál sidade Dili. Thank you very much. Obrigadu barak. Thank you, Commander, and thank you all for coming to join us this morning in welcoming HMS Spey to Timor-Leste. Di'ak, obrigadu wa'in ba ita hotu ne'ebé mak ohin loron partisipa ona iha okaziaun ida-ne'e, no fó benvindu ba Royal Naval Britániku nian, HMS Spey. The visit today is part of the United Kingdom's policy of support of economic, security, and cultural engagement with Timor-Leste as part of our Indo-Pacific. Vizitasaun husi HMS Spey, ne'ebé mak ohin mai iha fatin ida-ne'e, ne'e nu'udar komitmentu ida husi nasaun Britániku nian, hodi suporta nasaun Timor-Leste iha área ekonómiku, maibé la'ós de'it iha nasaun Timor-Leste, iha mós rejiaun Indo-Pasífiku. And as we all look at the impact of climate change on our planet, on our world, I'm delighted that HMS Spey is the greenest, most environmentally friendly ship in His Majesty's Navy coming here today. Ho situasaun mundu nian ne'ebé maka hasoru destruisaun ambientál, señór embaixadór hakarak introdús katak ró HMS Spey ne'e nu'udar ró ida ne'ebé maka amigável tebes ba ambiente. Ne'ebé maka durante ne'e eziste iha Forsa Navál nasaun Britániku nian, no nu'udar ró ida ne'ebé mak sei la fó destruisaun ambientál. Timor-Leste matters. Timor-Leste mós. Timor-Leste is important. Ya, nasaun Timor-Leste mós importante. Sira konsidera mós nasaun Timor-Leste. Timor-Leste is important to the United Kingdom. Sira konsidera katak Timor-Leste mós importante ba nasaun United Kingdom. Timor-Leste is important to HMS Spey and to my team here. Timor-Leste mós importante ba ró HMS Spey rasik no ba iha área. Timor-Leste is important to me personally because I was here in 23 years ago to accompany you on your journey to independence. Pesoalmente, Timor-Leste mós importante tebes ba iha señór embaixadór. Tanba iha tinan 2025, señór embaixadór mós prezensa iha akompaña ita iha ita-boot operasi. And I am proud to be returning to Timor-Leste to present my credentials as the new British ambassador this afternoon to your President, His Excellency Mr. José Ramos. Nune'e kontente tebes hodi bele marka prezensa fali iha fatin ida-ne'e. Karta kredensiál ida ba ita-nia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia José Ramos. But this morning is about the arrival of the HMS Spey. Thank you very much for joining us at this ceremony. Maibé okaziaun ba dadeer ne'e, espesialmente ba fó benvindu ba HMS Spey, nune'e hakarak hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia partisipasaun. Sesi kedua. What has motivated you to come? Great question. Thank you. The United Kingdom was part of the UN Security Council that set up the UN problem here many years ago. There were many reasons. Nia resposta, nia motivasaun katak nasaun Britániku nasaun ida ne'ebé maka forma mós Konsellu Seguransa iha Nasoins Unidas. No There are many policies and government reasons why we want to have India and to have our relationship become stronger. Iha razaun oioin, iha razaun polítika, no iha razaun governasaun ne'ebé mak dudu nia hodi marka prezensa. To answer your question, because I enjoy being in your country and I'm friends with Timorese, I have very many happy memories of being here all those years ago. Maibé pesoalmente, nia saida mak motiva nia mai ne'e maka nia kontente tebes atu mai Timor-Leste, tanba nia kolega barak dari Timor, no mós nia memória furak barak mós, ne'ebé mak Señór Embaixadór rasik iha ligasaun ho ita-nia rai. Thank you. As you know, that many Timorese people working in India right now are using Timor-Leste passport. So, with this relationship, is it possible Timor-Leste to achieve strong passport working in UK? There is any exemptions could happen to Timor-Leste, as Timor-Leste government did down Australia and South Korea. And the second question is, Timor-Leste is Timor-Leste is considered to be a fragile country, especially in education. So what could the government of UK done to Timor-Leste in terms of education? There are two questions. So the first one is the situations that we have right now in Timor-Leste. Many people, many Timorese people are leaving the country and working in the UK at the moment. But many of them work in United Kingdom, that they are not Timor citizens. They are following Portuguese citizens and Australian citizens because it's part of the European Union. So because we don't have, cannot have Timorese passport to work in UK because we are not part of the European Union. So the questions that he asked is that, is that possible in the future? Timorese people who hold Timorese passport can go and work in the UK? That's the first question. You want me to take that? Second question is that, will the United Kingdom government support us in education sector? So I know for the between 30 and 50,000 Timorese people of origin in the United Kingdom, contributing to my society, and I'm very proud of your contribution, and I thank you for that. And Nia katak situasaun ne'e loos, And we very much support legal migration, legal visits by Timorese to come and study and to come and work in the United Kingdom. Hakarak suporta ho legalmente, ba sira, sira mós suporta migrasaun internasionál, migrasaun mudansa husi ema husi fatin ida ba nasaun ida ba nasaun seluk, sira mós suporta ida-ne'e. No ba oin, no ba oin, sira mós hakarak fó suporta ba timoroan sira ne'ebé mak hakarak bá iha ne'ebá halo servisu, i atu halo servisu. And education is so important to the future of Timor-Leste. No, tanba ne'e mak nia konsidera katak edukasaun ne'e nu'udar parte ne'ebé mak importante tebes ba ita-nia nasaun Timor-Leste. And I am very proud that many people in important roles in Timor-Leste, including your ambassador in the United Kingdom, have been educated. They have done university degrees or master's courses in the United Kingdom, or even last week, we opened a course of training Timorese civil servants in skills that you will need as you join ASEAN here in Southeast Asia. Tanba nia konsidera katak edukasaun ne'e nu'udar parte importante ida, no nia hanoin katak iha mós ema importante barak iha Timor-Leste ne'ebé mak finaliza ka kontinua sira-nia estudu iha sira-nia nasaun, iha UK, iha United Kingdom. No nia atu hato'o mós katak daudaun ne'e ita-nia embaixadór husi Timor-Leste ne'ebé maka ba iha nasaun, embaixadór Timor-Leste nian iha UK, nia mós remata ninia estudu iha, nia remata ninia estudu no finaliza ninia estudu iha nasaun UK rasik. No sira-nia komitmentu ne'e sira hatudu mós liuhusi suporta ita-nia funsionáriu sira, suporta ita-nia funsionáriu sira liuhusi treinamentu ne'ebé mak lalais sira fasilita iha ligasaun ho aliansa Timor-Leste nian ba nasaun ASEAN. And we have a scholarship program called Chevening Scholarships, and we will be launching a new round, a new season of Chevening Scholarships very shortly. So you will hear that. Please look out for that, because that is a key way that we help education here in Timor-Leste. No nia mós dehan katak daudaun ne'e sira-nia governu mós loke bolsa estudu ida ho naran bolsa estudu Chevening. Sei loke tempu barak nia laran, no fó oportunidade ba timoroan tomak ne'ebé mak iha interese hakarak atu. No nia husu ba ita hotu katak favór akompaña informasaun bolsa estudu ne'e, no se karik iha interese bele aplika. Obrigadu. So she would like to ask about, because this afternoon we will present our credential letter to Her Excellency, Mr. President. But physically, the office is not opening in Timor-Leste. It's in Jakarta. So what's the reasons behind that? Is that security issues, economic issues? What? So first of all, could I ask that the next question amazing ship here. Your question is a great question. And when I came here, 23 years ago, I opened a new We are their guests, so we need to do it now. Entaun, señór komandante ne'e, ha'u husu pergunta ida de'it. Iha kolega balu husu kona-ba komandante ne'e. Sala ha'u husu. Yeah, one more. So let's have a question for the commander, and then we will both respond. We'll respond to the lady. Maun ohin husu. Cek. Maun ohin husu, pozisaun ikus husi ró HMS Spey ne'e. Pozisaun ikus husi. Pozisaun ikus husi ró HMS Spey ne'e, ikus liu iha área ne'ebé? Atu bá derrepente ne'e, dan. Can you give it back? No, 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 I haven't translated. Pergunta saida Timor sira, antes ne'e pozisaun Reinu Unidu ne'ebé? Agora, resentemente, sira mai ne'e, hanesan, fora ke bai Timor tomak, tanba sá? Razaun, razaun, entaun, se komandante esplika katak, durante tinan rua sira halo patrulla iha Singapura, i tinan oin mai sira atu selebra 2 anos ba sira-nia ró, entaun sira halo vizita kortezia ba Timor-Leste. And in the last 2 years, the difference has been 30 countries. Answer my question. Okay, you interpret. Thank you. Ambassador, Ambassador, Ambassador. Ambassador. And to answer the question that you asked me, today we have the first Royal Navy ship visiting for Commander of Timor-Leste. Atu responde, Ambassador presenting credentials in Timor-Leste who has lived for the past 10 years. Ohin loron mós ita iha embaixadór husi nasaun Britániku, ne'ebé mak mai marka prezensa iha ne'e, hodi aprezenta sira-nia karta kredensiál ba Prezidente da Repúblika. Nia la promete katak oin sei kontinua oinsá, maibé ita hotu sira merese ona katak sira-nia prezensa iha ne'e, iha fatin ne'e, signifika katak iha mudansa duni husi interese ka polítika husi nasaun UK nian. Obrigadu barak. Hello. Thank you very much, Ambassador. Thank you very much, Madam Officer. Can I please ask you to stay here to have a group photo with the delegates and the students? The students sit behind the ambassador and the commanding officer in the middle, please. Please make way for the commanding. Thank you so much. Oke, batan, batan. Oke. Wait, please. The 10 sailors, please join us for the group photo. Three, two, one. Kita lihat nome ha'u. Foti ka? Right, and then can I have the flag officer to take the group photo with the band, please? Can we line them up? Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak ita akompaña ona ró Marinha Real Británika ho marka HMS ohin loron to'o ona Timor-Leste. Tanba ne'e, orsida husi ekipa Reinu Unidu nian sei bá aprezenta Prezidente Repúblika José husi área Portu Dili, ha'u Sabina Sansa, ho Mel Fátima, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora. Okay, all right, ready? On my count, one, two, three, thank you. And follow me, please. Turn us. One more. Come on, come on. Yes, yes, come on. Okay, thank you so much. Thank you.